Námið sem ég fór í opna háskólanum PMD stjórnendanám og það hugsað fyrir stjórnendur til að fá aðeins meiri innsýn inn í stjórnun og rekstur fyrirtækja til dæmis. Námið hefur nýst mér mjög vel í starfi, ég hefur miklu betri innsýn í rekstur fyrirtækja og miklu betur tilbúin til þess að takast á við nýjar áskoranir og breytingar með mínu starfsfólki. Helstu styrkleika námsins eru klárlega hversu hæfir kennarar eru í opna háskólanum. Einnig fengum við gestafyrirlesara sem gáði manni smá innsýn inn í rekstur fyrirtæki í landinu og það hefur klárlega hjálpað mér að þróast í starfi.